Bueno, ladies and gentlemen, ti paboritotayo a barangay captain, ni Kapitan Enteng. Ammoyo, Antay, adu dagiti sayanggusay nga agtatakaw kano ni Nana Tuyang iti kagawaan. Na, asino ti nakangngegam iti dayta, Kuarog? Imbagada ngarud, ngem kasla pudno met. Ta idi napanak idiay balayda, adu nga agpayso ti gamitna, ngem saan met nga agpapada. Ania? Wen, Antay, isu a pudno siguro diay sayanggusay. Ay na, Kuarog, agtalnaka lattan. Dimo is-istoriaen iti sabali a tao. Gapu ta saantayo nga ammo no pudno wenno saan. Wen, Antay, dakayo laeng met ti nangibagak iti daytoy. Ngem kitaenyo a dagiti kagawaanyo, ta amangan no pudno ti sayanggusay maipapan kenkuana. Mare, agdinamag metten ti maipapan ken ni Mari Tuyang. Nga ania, Mare? Nga agtatakaw kano iti kagawaan. Wen ngarud, Mare. Diak ammo no pudno. Ta idi naminsan nga immayanna ditoy balay, napukaw ti maysa a plato. Ah, kasta aya? Ay, wen. Isu a diak ammo a no nairanrana laeng a napukaw. Ay, no kasta man bilang, ay, unayen ni Mari Tuyang. Ta agaramid pay laeng met iti pakais-istoriaanna. Ay, dayta ngarud ket, Mare. Dina ket ikarigatan ngamin ti gumatang no bilang, ta paspas met ti panaglakoda iti nateng. Wen ngarud a. Ngem obserbaranta man nga agpayso. Amangan no pudno met dagita. Wow! Napipintas dagitoy sopam a, Mare Kuanang. Wen, Mare. Inkarigatak ti naggatang. Pangkitkitaak man met kadagiti naglakuak kadagiti lakok. Ay, wen a, Mare. Nay, pati gayam dagita baso ken platom. Ay na, nagmamayat. Sika ketdi met. Ken no ordinary laeng dayta a baso ken plato. Ngem napipintas, Mare. Saan a kasla diay basomi a daanen. Adda pay tipping dagiti dadduma. Ay, ket gumatangkayonto a, inton adda kuartayo. Wen a, Mare, ngem kaanonto ngata? Ay, awan met a kanayon ti makukuartami. Ay, ket addanto latta a. Kaslaak koma met kenka nga adda tersenana, Mare. Tapno inaldaw nga adda income-ko. Ay na, Mare, saan a gapu ta adda tersenak, ket everyday nga adda met income. Adda met diay aldaw nga awan pulos ti aggatang. Mare Banang, addaka dita uneg? Wen, Mare. Dumanonka latta a. Ay, kunak a no awan tao ditoy balayyo, Mare. Kasano ket nakarikep met ngamin ti ruanganyo? Inrikepko laeng a, gapu ta sumsumrek ngamin dagiti taraken ni Enteng a manok. Ah, isu a, Mare. Kisayanyo ngamin dagita tarakenyo. Ket no naimas a pangpinikpikan dayta native a manok. Pinartimin a ti dadduma, Mare. Ngem makauma met laeng no isu nga isu a kanayon ti sidsidaen. Sabagay met ketdi a, Mare. Awan ngamin tarakenmi, Mare. Alaemto a dayta dua, ta isu pay a taraknem idiay, bareng mapaadum. Ay, wen man, Mare. Ibuloskonto idiay arubayanmi. Wen, Mare. Nalaka laeng nga umadu dagita. Agyamanak, Mare, a. Ay, wen gayam. Adda kadi kapem, Mare? Ay, ket wen a. Adda met, Mare. Nalipatak metten nga i-offer kenka gapu iti manok a saritaanta. Ay na, awan aniamanna, Mare. Ala, agkapeka pay ngarud, Mare, ta mapanko ilinay diay insaangko nga innapoy. Sige laeng, Mare, awan aniamanna. Napintas daytoy baso ni Mari Banang. Ay, ikargak ketdi daytoy maysa ditoy bagko. Sigurado a dina met la madlaw gapu ta adu ti basoda. Adda met ti maymaysa a baso nga insangpetmo, Tuyang. Nangalaam kadi? Ay, ket ginatangko, a. Pangalaak koma ngay. Mabalin a no adda magic-ko ta pinaruarko. Na, gumatangka iti baso ngem maymaysa laeng. Arignan a ti pagkapiam laeng ti pinanunotmo a gatangen. Managimbubukodka met a. Ania? Ngem saanak latta a mamati a ginatangmo. Amangan met no innal-alam idiay balay ti kaarruba. Ay, dika man agsao iti kasta, Badong. Pagbalinennak ketdin nga agtatakaw. Ay, siguraduem laeng, Tuyang. Ta no talaga a tinakawmo dayta, ay na, makaammokan iti biagmo. Enteng! Enteng! Ay, apay kadi manen aya? Agbungetka man a kunakon. Apay a naksayan dagiti kagatgatangko a baso? Binuongmo manen ania? Ay, ay, ay. Nay, dika agpabpabasol lattan, Banang. Kasano a binuongko ket sika met la agus-usar kadagita? Na. Wisco type dayta a baso. Nagdagsen. Ay, napnapanan ngay ngarud dagidiay? Saan met ngem immay ni Kuarog? Dika sumanao a. Birokem. Awan ngarud. Uray kasano't panagbirokko. Awan. Ay, makaung-ungetak a talaga. Oh? Ay, sayang daydiay a baso. Sa pay nagpintas. Ay, no awan dita, amangan no napan nagpasiar idiay ruar. Ania? No binuongmo, aklonem ngaminen, Enteng. Tapno saanak nga agrigrigat a mangbirbirok. Oh, nakangiwngiwatka. Na. Apay, mano aya daydiay? Ta ikkanka iti paggatangmo. Ay. Ngem, agurayka man, Enteng. Adda daydiay a baso sakbay a simmangpet ni Mari Tuyang. Ngem idi pimmanaw, kasdiayen. Na, amangan no pudno met diay sayangguseng maipapan kenkuana nga agtatakaw iti kagawaan. Basol laeng daydiay, Banang, dika agpabpabasol. Ay, basta. Saanak a makatalna, Enteng. Inton bigat met laeng, mapanak idiay balay da Mari Tuyang. Ay na, pasensiakan a, Mari Banang. Awan maipasangok kenka. Imbagam koma idi napanak idiay balayyo a nga umayka tapno insaganaak. Ay na, saanen, Mare. Umdasen daytoy kape. Sika talaga, Mare. Kababain met a, ta no mapanak idiay balayyo, adda nga adda maipasangom kaniak. Ay, ket inton maminsanton a, Mare. Ay, agyamanak ngarud no kasta, Mare. Ngem ita man pay a pimmasiarka. Ay, masikuranak ngarud idiay balay. Isu nga immayak a, ta kayatko ti makisarsarita. Busy met ngarud ni Mari Kuanang. Ay wen, Mare, adu ngamin dagiti lakona nga idisdisplayna. Ay, wen ngarud a. Nay. Ay, nagpipintas dagiti kagawaam a. Nagduduma pay a klase. Ha? Ay, sus. Madinsa. Amangan no mabigbigna diay basona nga innalak. Mare, agduduma pay ti disenyo dagiti basoyo. Ay, wen, Mare. Tunggal ngamin adda makursunadaak, gumatangak, uray maysa. Ah, kasta aya, Mare. Isu met la gayam a saggaysa wenno sagdudua ti agpapada. Ay, wen, Mare. Ay, sus, madinsa talaga. Nadlawnan san a basona ti maysa. Ay, wen, Mare, kasta ngamin ti ar-aramidek. Isu a dayta maysa a basomi, kapadpadana diay maysa a basom, ania? Ay, wen ngarud, Mare. Ket ammom kadi, mapukpukaw ti maysa kadagiti basok. Ha? Wen, Mare. Binirokkon iti amin a suli ti balaymi. Ngem talaga met nga awan. Isu a kunak nga amangan no nagna a rimmuar idiay balaymi. Ha? Ay, ay, kua, amangan met no adda idiay laeng, Mare. Dimo la mabirukan. Wen siguro, Mare. Diak mabirukan, wenno saan, intaray ti marabutit nga awan ipusna. Ania? Ammom, Mare, napanak idiay balay da Mari Tuyang idi naminsan. Ket ania ngay ti madamag, Mare? Ay, ammom kadi? Talaga a pudno ti agwarwaras a sayangguseng maipapan kenkuana. Nga ania? Ti panagtaktakawna iti kagawaan. Ha? Kasta? Wen, Mare. Gapu ta talaga a rinantak ti napan idiay balayda. Ngamin, idi napan idiay balaymi, napukaw metten tay maysa a nagpintas a basok. Ania? Wen, Mare. A ket ammomon a ti kayatko a sawen. Papanam, Mari Tuyang? Ay, kua, Mare, ditoy koma. Umayak la makidigos. Awan ngamin danummi. Ay, pasensiakan, Mare. Awan met laeng danum ditoy balayko. Ur-urayek ngarud ni Kuarog ta ibaonko a mapan mangkita iti danum. Kasta kadi, Mare? Wen. Sabagay, nagtudo ngamin idi kalman, isu siguro ti makagapu. Ay, ket nalabit a kasta, a. Mare, anusam pay ti mapan idiay balay da Mari Banang. Idiaykan a makidigos. Ay, wen, Mare, no problem. Na, apay nga addaka dita, Kuarog? Sirsiripennaka ania? Ania sirsiripen met a sasawenyo, Nana Tuyang? Feeling-kayo met. Na, ket apay ngarud nga addaka dita? Aglabaak koma, ngem nakabaybayagkayo. Ket agurayka met a. Apay ngamin a dika aglaba idiay balayyo? Nadadael ngarud ti washing machine-ko. Masadutak a mangigelgel. Naa. Alan a, Nana Tuyang, darasenyo dita ta aglabaak met. Ay, agurayka sika, Kuarog. Kabarbaro daytoy a brush ti bado. Alaek man ketdi. Ikargak ditoy eco bag a nangikargaak iti bado. Hoy, Nana Tuyang, mabayagkayo kadi pay? Mabiit laeng! Ikargak daytoyen idiay silupinko. Nay, apay ngay, Nana Tuyang? Isupsupotyo metten dayta brush ti bado da Auntie Banang. Ay, kua, ay na, pasensiakan, Kuarog. Na-blackoutak metten. Kunak no intugotko diay brush-mi ti bado. Ay, saan met gayam. Ay, buisit dayta a Kuarog. Kasla metten babai nga agsipsipog. Ammoyo, Antay, isu met la gayam a nabaybayag ni Nana Tuyang idiay banio itay. Isupsupotna met gayam diay kabarbaro a brush ti badoyo. Ania? Wen, Antay, idi dinillawko, kunana a na-blackout. Ti adda kano iti panunotna ket brush daydiay isupsupotna. Na, ay, anian ni Mari Tuyang. Aw, ania ngay, Antay? Patiennak kadi itan? Pudno ti sayangguseng nga mangmangngegtayo sipud pay. Ay, wen, Kuarog. Ammok a pudno dayta. Ngem, nagul-ulimekak laeng. Ngem ita, ay, marurodak iti aramidna. Antay. Idi ngamin immay nakikape ditoy, ket pimmanaw, napukaw ti maysa a baso ditoy balay. Ania? Wen, Kuarog. Isu a masiguradok nga isu ti nangala iti daydiay a nagpintas a baso. Ay, talaga a marurodak iti daydiay a Mari Tuyang. Apay kadi? Nakita a mismo ni Kuarog nga isupsupotna diay brush ti badota. Ania? Isu a pudno ti atapko nga isu ti nangala iti sapsapulek a baso. Ta isu laeng met ti um-umay makikapkape ditoy balay. Ngem, ay na. Baso laeng met daydiay, Banang. Apay no baybay-amon? Kabaelanta met ti gumatang iti riniwriw a baso. Naa. Wen, ngem agruam ni Mari Tuyang. Isu a nasken a maikkan iti pagnakmanna. Naa. Pagnakman? Apay, aniat kayatmo manen a sawen, Banang? Mapanakto idiay balayda. Mapanko kitaen no adda idiay diay basok. Ta no adda, alaek nga alaen. Ay, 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 saan a. Saan a dayta baso ti pakiap-apaan. Dika madanagan, Enteng. Ikkak laeng met ni Mari Tuyang iti pagnakmanna. Nay, Mare, apay a kasta ti diarmo? Agung-ungetka? Mapanak idiay balay da Mari Tuyang. Nay, apay, ania ti mapanmo alaen idiay? Mapanko kitaen no adda idiay diay basok a napukaw idi naudi nga immay idiay balaymi. Naa, ay unay a. Urayennak, ta adda met kayatko a penken. Ala ngarud, agrubbuatkan, Mari Kuanang. Ay, mabiit laeng, Mare. Irikepko biit daytoy tersinak. Sige. Mangrikepkan ta mapantan idiay balay da Mari Tuyang. Ha? Dakayo met gayam, Mari Banang, Mari Kuanang. Ay wen, Mari Tuyang. Umaydaka man sarungkaran? Nay, apay kadi, kukumare? Saanak met a masakit tapno umaydak sarungkaran. Saan laeng met a masakit ti nasken a sarungkaran, Mare. Wen ngarud a. Ngem, apay a kasla dimo kayat a sarungkarandaka? Ay, kua. Ay, saan met a, Mare. Naa. Mari Tuyang, nangalaam kadi iti daydiay a basom? Ha? Ay, kua. Ay, ginatangko met a, Mare. Ay, nanggatangam ngay? Ay, kua. Ay, idiay ayan ni Mian. Ay, saan kadi nga aglaklako iti kagawaan? Wen, Mare. Mano ngay ti pinanggatangmo? Ay, kua, nalaka laeng, Mare. Ay, 15 pesos. Ay, rasonmo laeng dagita, Mari Tuyang. Ammom, awan ti lako ni Mian a kasta. Ken saan a 15 pesos laeng dayta. Gapu ta 100 ti pinanggatangko. Ha? Ay, panagkunak ket daytoy diay basok a napukaw idi naudi nga ipapanmo idiay balay, Mari Tuyang. Ay. Ken dayta strainermo, Mari Tuyang. Saan kadi nga innalam idiay balayko dayta? Gapu ta adda nakaukit a letra K. Kayatna a sawen dayta, Kuanang. Ay, kua, Mari Kuanang, Mari Banang. Ay, pasensiakan, Mari Tuyang. Ngem, alaenmi met laeng dagita, gapu ta kukuami dagita, ginatangmi. Wen, Mari Tuyang. Alaenmi dagiti gamitmi nga innal-alam. Sigurado a kasta unay ti bain ita ni Mari Tuyang, Mare. Ay, sigurado dayta, Mare. Ngem awan bibiangko. Ay na, diak koma sublien dagiti tinaktakawna a gamitko. Ay ngem, nalabes metten. Ginatangko dagidiay, sa ita tinakawna laeng. Dayta ngarud ket, Mare. Isu a nakunak nga ikkanta iti pagnakmanna. Wen ngarud, Mare. Ha? Pasensia laengen a. Ay, wen a. Tapno saan nga agruam iti kasdiay nga aramidna. Ay, maymaysa laengen ti nabati a malukong ta badong, ken dudua laengen ti basota. Talaga a saggaysata laeng. Ay, mangibabainka, Tuyang. Badong. Pudno ti atapko a tinakawmo dagidiay. Dika kadi mabain? Unayennanto nga agbibisinka iti malukong ken baso. Huston a, dinakon ungtan. Huston nga. Ania nga itan ti rupam nga iparangmo kadagiti kaarruba? Ay, huston kunak met. Saan a bale, ta agbalbaliwakon. Agurnongak metten tapno makagatangak iti kagawaanta. Tapno saanak nga agtaktakaw. Saan a nasayaat ti inaramidyo. Kasano a saan a nasayaat? Ket inaramidko laeng met ti rumbeng. Nabainan iti husto ni Mari Tuyang iti inaramidyo. Inkay ketdi agkiddaw iti pammakawanen a. Ania? Ta dakami pay ti mapan agkiddaw iti pammakawan, ket dakami la ngaruden ti natakawan? Ultimo baso, kas kada brush ti bado, mallukong, tinidor, ken kutsara, ken dadduma pay, ket tinakawna. Uray pay no kasta bilang, saan a nasken a pabainanyo diay taaw. Inkay makisarita, Banang, ta agpipinnasensiakayo. Husto ni Kapitan, Nana Banang. Awan kas iti nasayaat a pannakisarita. Ket sika met, Nana Toyang, dika agal-ala iti saanmo a kukua. Ala, sige! Ditan ti naggibusan ti sabali pay a parang ditoy dramatayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radio ni Ernalyn Liwan ken iti direksion, Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jopper Anas Basit. Sound effects, Junred. Maysa pay a sagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panagdengngeg.